Silikalĩ ya kaũnti ya Mombasa nĩyatangaasa kwambĩĩsya kambeini ya mĩthenya 10 ya kũleana na kũlika na kũtewa kwa mũkũka, vala mekwĩthĩwa maithiũka isionĩ kũmathuthya na kũmavundĩsya ene nthĩ ũthũku wa ũtũmĩi wa mũkũka. Kambeini ĩĩ yĩthĩwa yĩitwaĩw'a kaũntinĩ syonthe sya kĩsũanĩ, vala makwatĩanĩĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmaleana na mũkũka. Kwĩanana na mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Mombasa, Francis Thoya, ĩtambya yĩĩ yĩũka ĩtina wa President William Ruto kwĩthĩwa aivũthĩĩsya kũkomana na ndongoi sya kĩsũanĩ kũkonĩa mũkũka, vala maweta kana mayĩtĩkĩla ona vanini kũkomana na minista wa ũĩmi Mithika Linturi. Angelina Musee nũkũtũnengelelya livoti ĩĩ kwa ũliku. Mũnini wa ngavana vaa kaũntinĩ ya Mombasa, Francis Thoya, nũkũweta kana kambeini ĩĩ yũka ĩtina wa President William Ruto kwĩthĩwa ate kũkwatĩĩa kũkomana na ndongoi sya kĩsũanĩ kũneenanĩsya ĩtambya yoo ya kũleana na mũkũka, vala yu kambeini ĩĩ ya mĩthenya 10 makwĩthĩwa maithiũka isionĩ kũmathuthya ene nthĩ, amũika na syana sya sukulu ũthũku wa kũtũmĩa mũkũka, na nĩkĩ maĩlĩte kũleana naw'o kũlika nthĩnĩ wa kaũnti sya kĩsũanĩ me mũamba. Watu wetu wakikataa kula, leo wakisema tu hawali muguka, story imeisha. Hata ukaenda mahakamani ukafanya nini, at the end of the day it will just be stories. So tumegundua kwamba we need to get to our people. Tukiwaelimisha, ni kama mtu unaenda kumwambia usile sumu, itakuua. Si ataacha? Atajua hii nikila itaniua. Si basi? So we believe if we focus more to create awareness on the effects of muguka on our people, watabaki wao huko Embu na Meru wakila huo muguka na miraa. Campaign ĩĩ na ĩla ĩkwĩthĩwa yĩtwaĩswe nthĩnĩ wa kaũnti syonthe sya kĩsũanĩ yĩthĩwe ĩyosany'a mawoni ma ene nthĩ kũsukumĩĩsya kũalyũlwa kwa Crop Amendment Bill nĩ kana kumya mũkũka na mĩraa ta mũmea ũla waĩlĩte kwĩkwatw'a nĩ ene nthĩ. Mi nashangaa, kwani kuna lazima gani tule muguka? Hii lazima nini? Kuna mtu hulazimishwa kitu? Wewe umesema hutaki. Sasa tuambiwa lazima mtakula. Na ujue how a government can be insensitive. Kiongozi wa serikali anaambiwa hii mmea unawadhuru watu mahali, anasema naenda kuongeza pesa huko. That is the highest level of insensitivity. We did not expect it will come from the highest office in this country. Nĩmatũla mũtĩ vanene silikalĩ kwĩthĩwa yĩtwaĩsye syĩkalo syĩ mwanya na ndongoi sya Embu na Meru kũkonĩa mũkũka na kũtia ĩtina ndongoi sya kaũnti sya kĩsũanĩ, vala Thoya watũla mũtĩ ndongoi sya Embu na Meru kwoneka ilasimĩthya mũkũka kũlika kaũntinĩ sya kĩsũanĩ. Serikali kuu imeamua kutupuuza. Imeamua kufanya nini? Kutupuuza. Rais ameshakutana tayari na watu wa Meru, wa Embu, na jana amekutana na watu wa Meru, mahali muguka unatoka. Sisi ambao tumekuwa tukingoja, tumeonekana hatuna maana. Sasa tumesema hakuna shida. Serikali kuu haitaki kutusikiza, so tumeamua swala la muguka sasa si letu tena. Swala la muguka sasa ni la wakazi wa Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Taita Taveta na Lamu. Kavindanĩ kau, ndongoi ii nĩsyaweta kana iyĩtĩkĩla ona vanini kũtwaĩsya syĩkalo na minista wa ũĩmi na indo Mithika Linturi kũneenanĩsya kĩlingi kĩĩ ateo President William Ruto amete kĩkalonĩ newe mwene. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.